Rongkhang constituency along Congress ajakong kachepharang. Ningkan 15 plengdet aphi ta Borjan LP School ahem patangtedet. Bokajan IMA Nilip constituency along kilik apongsi kevote. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District Rongkhang MAC constituency along Congress asong ajakong kachepharang. Vosik niphai 1 arni West Karbi Anglong District angkang arlo Rongkhang MAC constituency along Congress asong ajakong kachepharang. Satgaon along kepadopon Congress asong pen mei along ta ongdung arat atum BJP lapen HSDC asong pen che-osi Congress along chepa-okdun. শক্তিশালী কৰিব। সেইকাৰণে যথা কৰ্ম তথা জয়। চাৰিজনে মেলে নহয়, চাৰিজনে মেলে মই ক'ব বিচাৰোঁ। সভাপতি দুজন আছে, হুছেইন কাৰ্বি আংলং, পূব কাৰ্বি আংলং সভাপতি কাৰ্বি কৈছোঁ। লাজৰ বিষয়, এইবাৰ প্ৰথম টিকট হেঙেৰাবাৰী দিছে বিজেপিসকল। আমাৰ ক্ষমতাবিলাক শেষ কৰিছে। ইটো মই যাক কওঁ, ইলং আছে যাক কওঁ। Rongkhang MAC constituency along kadokave non an don 421 atum Congress party along kachepa-okdun pen Congress party ajakong chepangtangdun. Nilip constituency angkang lapen Nilip education block pen lo kacharli ahem mesen nangji pu mathaponsi Borjan Rongpi arong along kedo Borjan LP School ahem kimrang ponlo. Bonta bangso school ahem pining an ningkan 15 an plengtanglo. Seta nonpu anta patangtedet. A school ahem le tangtedet seta lo kethan adim kavedet ajok bangso ahem tangte alongsi lo than nangkoklo. Halapu non malom abangke sorkar pen lo kacharli asomar atum aphan school ahem alongsi an pachu nangji. Bonta Borjan LP School along nonpu anta ketun kedang ahem kavedet ajok school ahem arlo amatsi amihi tan plung seta tun dang nanglo. Lapu-an chot ta kalisi barpi barso kedo ahem anta rak thanglo. Lapen headmaster Mongol Sing Ingti seta kevang arni che-enjai pusi Borjan Rongpi arong amekar atum pen nangpachinidun. Bokajan Sub Division angkang Karbi Anglong Autonomous Council a constituency pangrumpet pen throk an do. Laso angbong pen Nilip constituency ta isi lo. Nilip constituency along pen kilik kethurdun abangphu aphan kapahaiji pura non malom Nilip constituency angkang vote kehang akam padopon bomlo pusi ladak nelitum apherangke pen birta nangpale. BJP asong pen kachepatedun abangphu Pabitra Rongpi apharman Vosik 1 arni Bokajan LA constituency a MLA Doctor Numal Momin lapen ari sangho atum Nilip constituency along kilik apongsi vote dun pen rat pen kanghon kelongji aphan ason ason alam thanpon. পাব্লিকৰ ডেভেলপমেণ্ট নহয়। এইবাৰ আমি কাউন্সিলত BJP government অহাৰ লগে লগে কিছুমান ছিষ্টেম কৰিম, যিবিলাক ছিষ্টেমত কৰাপশ্যনবিলাক আমি কণ্টেইনমেণ্ট কৰিব পাৰিম। আৰু ইলেকশ্যনৰ পিছতে আগত কৰা কৰাপশ্যনৰ যিবিলাক মানুহ আছে, আমি এটা এটা ফাইল খুলি পেলাই চব জেলত যাব। পৰিৱৰ্তন হ'ব লাগে, ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্ট কৰিবলৈ কাৰণে আমি যি কৰিবলগীয়া হয়, ভাল ভাল কাম, চব কাম কৰিম। আৰু এই সমষ্টিৰ পৰা আমাৰ পবিত্ৰ ৰংপি উঠিছে, আপোনালোকৰে ভাই, আপোনালোকে এইবাৰ ভাৰী। Alangli lam kethan ahut non ephong ke Bokajan Sub Division pensi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM atheng ingvaiji pusi ningje. আমি জিকাম, বোকাজান LAC under, মোৰ আণ্ডাৰত ছটা আছে। আৰু ছটা জিকাই পেলাই পাঁচটা EM আমি পাম। আৰু আমাৰ বোকাজান LACৰ পৰাই আমি CEM, Karbi মানুহ এজন, এজন MACক আমি CEM বনাম বোকাজান LACৰ পৰা। আপোনাৰ মতে কি হ'ব? দুৱাৰবাগৰি, সৰুপথাৰ আৰু বৰজান, চাৰিজনৰ ভিতৰত কাৰোবাৰ কম। আজি এটা, আজি নামটো কৈ দিলে মানে বাকীকেইটা মন দুখ কৰিব নহয়, সেইকাৰণে ৰিজাল্ট দিয়াৰ দিনাখন আমি ডিক্লেয়াৰ কৰিম। Sarthe Tokbi arong along kepadopon kilik amei along MLA Momin chetongdun pen BJP rat chari asong pen karjapdun abangphu apharman vote hangpipon. BJP long live, long live, long live. Pabitra Rongpi zindabad, zindabad, zindabad. BJP pehai nama. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sinang. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675246448. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Naman Wheel Care. Wheel alignment 3D with 1000 km warranty for all vehicles. Rongnihang near Forest East Division, Diphu, 782460, Karbi Anglong. Contact number 9401090945. Admission going on for the following programs, courses under National Institute of Open Schooling and Krishnakanta Handique State Open University at Diphu Commerce College Study Center for the session 2017 to 18. Last date of admission for all programs is 15th of July 2017. Secondary courses under NIOS. Diploma programs under KKHSOU. Bachelor degree programs under KKHSOU. Master degree program under KKHSOU. For further information, please visit college office or call at 9859040320, 9577392419, 9954119259. Don Bosco Junior College, Diphu. Admissions going on for the session 2017 to 18. For class 11, Arts, Science and Commerce. Admission forms available from 1st of April 2017. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji abangphutin ta dode sangse asonsi Vosik niphai isi arni West Karbi Anglong District number 1 Duar Amla Constituency BJP a candidate Prabhat Chandra Tokbi ahin penta BJP Election Booth Committee asai hem along throk adim along kangpupon pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Bangso kangpupon amei along Tuliram Ronghang pensi ingpuponlo lapen BJP WKADC ameiphu Arun Terang, Mongoldoy MLA Guru Jyoti Das, Bijoy Teron lapen Bhupendra Rabha atum chetongdun pen kangpupon amei ardi pidun rinti. Aphi thu meisam along isi BJP along kachepa-okdun amei padoponlo. Prem Bahadur Chetri kejapon along ongdung arat HSDC aparty lapen Congress aparty che-osi BJP party along chepa-okdun rinti. Bangso amei along Arun Terang, Tuliram Ronghang lapen Guru Jyoti Das atum song akaprek pen BJP asong along nangkachepa-okdun atum aphan dengponlo. Kadokave bang phokep meisam arat atum Prem Bahadur kejapon along BJP asong along chepa-okdunlo. বিৰোধী পক্ষত আগৰ দিনবিলাকত বিৰোধী পক্ষত থাকিলেও মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী দেৱে চৰকাৰ গঠন কৰাৰ পিছত আৰু অসমত মাননীয় সৰ্বানন্দ সোণোৱাল দেৱৰ মুখ্যমন্ত্ৰিত্বত চৰকাৰ গঠন কৰাৰ পিছত তেখেতসকলে যিবিলাক সিদ্ধান্ত লৈছে, সেই সিদ্ধান্ত বিৰোধী হ'লেও ভাল কামৰ প্ৰশংসা নকৰাকৈ থকা নাই। প্ৰেম বাহাদুৰ চেত্ৰীৰ নেতৃত্বত যিসকলৰ আমাৰ দলত যোগদান কৰাৰ কাৰণে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নীতি আদৰ্শ আৰু পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত তেখেতসকলে আমাৰ দলত যোগদান কৰাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদ বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ তেখেতসকলক মই আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। দুৰ্নীতি হৈছে, ক'ত ভ্ৰষ্টাচাৰ হৈছে, কোনে কি কৰিছে, আৰু ৰাইজ সচেতন হ'ব লাগিব। আৰু মই দুৱাৰ আমলা সমষ্টিৰ প্ৰতিগৰাকী ৰাইজক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপোনালোকে যিগৰাকী প্ৰভাত চন্দ্ৰ টাৰক পঠাই দিব, তেওঁৰ প্ৰতি আপোনালোকে চোকা দৃষ্টি নজৰ ৰাখিব। তেওঁ কি কাম কৰিছে সকলোৱে নজৰ ৰাখি তেওঁৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত, এই দুৱাৰ আমলা সমষ্টিৰ ক্ষেত্ৰত উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে তেওঁক হাত আগবঢ়াব বুলি মই আশা কৰি হয়। School ahem along osomar aphan ingprin kepi alam pen hur chodut aputhak medical saikam atum pen tongsekot pen pherangke amei phapon. Medical mate okpran kelang asaikam pen arut ateng osomar aphan ingprin heihui kepi bom seta school along ke osomar aphan ingprin kepi asai dengponpe. School ahem along osomar aphan ingprin kepi puke ahok alam kali, kapachobai alam pusi saikam saiphu pen pachethakpon. Aru 30 lapen 31, Panini, Samelangso lapen Dokmoka havar along osomar aphan ingprin kepi pu alam pen Diphu rongsopi anta nang-ingdanglo. Birta kelong ateng ke Samelangso penang an school ahem along osomar aphan pinso pulote achethok lapen arloso pulote apok along ingprin pi pu alam chethanglo. Implement ke Malati Killing pi pulo, ladak Dokmoka Junior Basic LP School along a headmistress lo neli ke. Atumi pen dak nelitum Dokmoka biji kepi atum vang amatsi osomar aphan jor jobosti biji pidet amatsi inut a-oso ke dak amatsi thilotlo pusi neliphan nang-arju prelo. Seta labangso alam ke eji seta non abang ilitum ajat akhobor arjulongle pin, ajat abirta arjulongle pin pen lason kepachethangdun abang ke chokchedetji pusi neli mathadam. Lapen ke ha angsong pen ta ilitum aphan order ipiji, lasi ilitum biji kepipe ako pen lahai alam ke ilitum aphrang pen chini-etji seta non abang ilitum ajat akhobor si lahai alam ke neli mathadam ke karjulong tap alam pusi pudamji. Lapen ke atumi pen neliphan phone nangkuri thulo. Nelitum ke thekli pudamji abang ke lason kepachobai alam abang ke madu tame pangdang damdedet, pachethang damdedet nangji pusi neli kemathadam. Laso alam pen Diphu rongsopi along ta hur kecho ajok school anta ingkirnanglo. Medical saikam pen school along osomar aphan ingprim kipipo alam ke ahok kali, kachobai thektik alam. Osomar aphan kopine ingprim kipi nangji do pulote, arni ke-ong aphrang pensi rat aphan birta pachini mek-etji. Ahok he alam karjujedetji aphan medical saikam lapen district administration pen Karbi Anglong arat osomar api apo lapen thanbang atum aphan choningri pon pado. আপোনালোকে এইটো ৰিস্ক ল'ব পাৰিব নেকি যদি আহি যায়? ৰিস্ক ল'ব, আমি ৰিস্ক ল'ব পাৰাৰ কাৰণে আমি দিয়া নাই যাবলৈ কাৰণে। এতিয়া যে আমি এক্সপ্লেনেশ্যন কল কৰি আমি কি কৰি উত্তৰ দিম, কোৱাচোন বাৰু। ছাৰ, তোমালোকে উৰা বাতৰি লৈ, ইয়াক সোধা, এতিয়া উৰা বাতৰি তোমালোকে লৈ কিনে তোমালোকে ল'ৰা ছোৱালী নিবলৈ আহিছা। ছাৰ, কি হৈছে? ডিটেইলছটো কি হৈছে অলপ কৈ দিব নেকি? তাৰমানে এই কিবা ভেকচিন দি দি আছে এতিয়া। হয়। এই ভেকচিনটোৱে মানে আমাৰ কি, মানে উৰা বাতৰি কিছুমান ওলাই আছে নহয় আছামলৈ। হয়। সেইটো কিবা লৈ কিনে গাৰ্জেনবিলাকে মানে কিবা হৈ কিনে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক লৈ যাবলৈ বিচাৰিছে। এতিয়া আপোনালোকৰ স্কুলৰ পৰা লৈ গৈছে নেকি? ওচৰৰ পৰা লৈ গৈ আছে কিছুমানে, আৰু তাৰ পৰা গুচি গ'লগৈ। আমি গম পাইছোঁ যে আমাৰ এই স্কুলৰ যি অভিভাৱকসকল আছে, তেখেতসকল যথেষ্ট চিন্তিত হৈ পৰিছে। তেওঁলোকে উৰা বাতৰি শুনা পাইছে যে বিদ্যালয়ত কোনোবাই আহি বেজী দিব বুলি। তাৰপিছত স্কুল কৰ্তৃপক্ষই তেওঁলোকক আশ্বাস দিছে। আমিও কথা পাতিছোঁ যে এইবোৰ সম্পূৰ্ণ উৰা বাতৰি, তেওঁলোকে কোনো চিন্তা কৰা আমি মানে বকুলীয়া ছাত্ৰ সন্থা, আমাৰ আছুৱে। আছুৱে, অ। Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ipom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.